kiamat pasti akan berlaku. Tidak dapat tidak. Kiamat pasti akan berlaku. Tidak dapat tidak. Iqtarabatis sa'ah, sungguhnya telah hampirlah kiamat. Menurut Rasulullah dalam sebuah hadis yang disampaikan oleh para sahabat, Rasulullah berkata, umur dunia ini sejak Adam sampai kiamat cuma 7.000 tahun saja. Dan ahli-ahli sejarah berkata, daripada Adam sampai kepada Nabi Muhammad sudah 5.300 tahun. Kalau begitu, sisanya hanya ada 1.700 tahun saja lagi. Sedangkan daripada hijrah Nabi Muhammad sampai sekarang sudah 1.406 tahun. Ya, 1.406. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, kalau begitu kedudukannya, maka ini menunjukkan bahwasanya umur dunia ini sudah tinggal sedikit saja lagi. Kalau sudah sekarang 1.406 tahun, katakanlah dikira melalui tahun hijrah itu, maka sisa umur dunia hanya ada lagi 294 tahun saja lagi. Itu kalau dikira melalui tahun hijrah. Tapi kalau dikira melalui lahir Nabi Muhammad, sudah tidak sampai ukuran itu. Jadi saudara-saudara yang dikasihi sekalian, sebenarnya dunia ini hampir sangat dah nak kiamat. Potonglah segala angan-angan, lupakanlah segala khayalan. Ingatlah bahwasanya kiamat itu apabila datang, dia tidak akan memilih bulu siapa anda. Angin tiupan sangkakala itu akan menerbangkan gunung seperti angin-angin biasa menerbangkan bulu-bulu ayam. Kita boleh bayangkan gunung berterbangan seperti bulu ayam berterbangan. Sekarang kalau ada 150 km 1 jam ribut yang menimpa Filipina pun banyak sudah yang terkorban. Apalagi kalau kiamat, ukuran kelajuan angin yang boleh dibuat oleh manusia selama ini tak sanggup nak ukur lagi. Dan pada hari itu orang yang mengandung akan gugur kandungannya karena terkejut. Tahu kita ribut taufan gempa bumi yang ada pada hari ini tak pernah menyebabkan ibu yang mengandung gugur. Tapi pada hari itu ibu yang mengandung akan gugur kandungannya. Pada hari itu langit akan pecah dan bintang-bintang berguguran. Matahari akan hancur berkecai. Bulan berlanggar dengan planet-planet yang lain. Pada hari itu taubat tidak berguna lagi. Saudara-saudara, orang banyak mempertikaikan tentang kiamat. Ada setengah orang menyedak-jedakkan hati, ia berkata mungkin 200.000 tahun lagi. Ada setengah orang terlalu takut sebab dia baca alamat kiamat dalam akhbar Arqam, dia baca dalam Bacaria, dia baca dalam mingguan Islam. Cemas dia sampai nak keluar rumah pun tak berani dah. Nak tengok ke langit pun tak berani, kalau takut kalau langit tu retak, jatuh bintang-bintang. Yang mana dengan berita-berita bahawasanya komet Halley akan datang lagi, akan membawa berbagai kesan di atas kehidupan manusia. Timbul gegar jantung yang amat hebat. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, apa yang patut kita buat? Dan apa sebenarnya yang akan berlaku? Di mana kita berada sekarang? Di zaman apa kita berada sekarang? Ini yang perlu kita tahu.
Apa yang patut kita buat? Di zaman apa kita berada sekarang? Bagaimana tindakan kita? Ini yang perlu kita tahu. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, Rasulullah memberitahu bahwasanya sebelum berlakunya kiamat, pasti Islam ini akan kuat semula. Rasulullah bersumpah itu, sebelum datangnya kiamat, pasti Islam ini kuat semula. Walaupun antara masa kuat Islam dengan kiamat itu paling panjang 15 minit. Jadi kalaupun kiamat itu nak berlaku, katakan 15 minit lagi, sekejap lagi nak berlaku, Islam pasti akan kuat semula. Ini pengakuan Rasulullah. Rasulullah tidak bercakap mengikut hawa nafsu, melainkan wahyu yang diwahyukan kepadanya. Cuma kita ingin bertanya, negara-negara Islam seperti di Indonesia, seperti di Selatan Sudan, di Filipina, dan di negara-negara Islam seperti di India, dan mereka sangka mereka akan memerintah lama di negara-negara Islam itu. Tetapi apa yang berlaku, saudara-saudara yang dikasihi sekalian, dalam masa yang singkat saja, bangun gerakan-gerakan Islam di negara-negara Islam menentang penjajahan ini. Di Indonesia walaupun mereka telah memerintah selama 350 tahun, tapi akhirnya Belanda terpaksa pulang. Begitu juga di Malaysia, British terpaksa berangkat. Begitu juga di Mesir, begitu juga di negara-negara Arab yang lain, termasuk di Libya yang dipengaruhi oleh Italia itu. Mereka terpaksa berangkat balik ke negara mereka di Eropah. Dengan pulangnya penjajah-penjajah barat ini ke negara mereka, bukan berarti Islam dapat tegak 100%. Yang mengganti pemimpin-pemimpin barat itu adalah orang-orang yang tidak sungguh-sungguh untuk menegakkan Islam. Namun demikian mereka mengaku mereka Islam. Maka timbul lagi dalam negara Islam kumpulan-kumpulan yang nak memperjuangkan Islam. Seperti timbulnya Masyumi di Indonesia, timbulnya Siddiq Al-Mahdi di Sudan, timbulnya Ikhwan di Mesir, dan timbul macam-macam kumpulan gerakan-gerakan Islam di dunia Islam. Dan timbul kumpulan-kumpulan tariqat, timbul pula gerakan-gerakan Islam yang sebahagian daripadanya termasuk kumpulan yang dipanggil ekstremis, pelampau-pelampau Islam. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, hal ini berlaku adalah bertujuan untuk menegakkan Islam, walaupun berbagai nama yang mereka miliki. Di Indonesia dengan nama Masyumi, di Pakistan dengan nama Jamaat Islami, di Mesir dengan nama Ikhwan, di Sudan dengan nama yang lain pula. Begitu juga gerakan-gerakan ini tumbuh pula di negara-negara yang bukan Islam seperti di Britain, di Amerika, dan lain-lain lagi. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, pada peringkat awal, pendukung-pendukung gerakan Islam itu bertujuan untuk menguasai politik negara. Sebab itu timbulnya pemberontak-pemberontak Islam terhadap pimpinan negara Islam sendiri. Tetapi dalam 10 tahun yang akhir ini suasana telah berubah, di mana menurut pengarang buku Militan Islam, ia berkata, telah mulailah umat Islam sembahyang di rumah masing-masing, dan suaminya menjadi imam, istrinya menjadi makmum, dan anak-anaknya berbaris di belakang. Dan ini tumbuh di negara-negara Islam. Dan mulalah umat Islam itu kembali kepada ajaran tariqat, kepada kerohanian, dan kepada corak-corak pakaian. Dan menurut pengarang buku tersebut, saya nampak katanya, arus kebangkitan ini akan hebat berlaku di Indonesia, hebat berlaku nanti di Pakistan, dan juga di beberapa negara Arab. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, ia memasukkan juga kebangkitan Islam itu di Malaysia. Dan pengarang buku tersebut berkata, arus kebangkitan Islam itu akan berjalan di Afrika, dan telah pun berjalan amat hebat katanya. Kalau 20 tahun yang lalu setiap 4 orang seorang Islam di Afrika, tetapi sekarang di benua Afrika seluruhnya kalau pukul rata setiap 4 orang 2 orang Islam. Ini merupakan satu pasang naik yang bergelora